Silahkan nasi bakar pempek. I spy with my little eye something that is pink. I spy with my little eye, guess what it is? Pink, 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 Sebentar ya. Di anu, di tiang bendera. Anak-anak sampai napa lari? Kenapa talaga yang tempat lo pingsan? Rasa sampai pasti. Astaga. Kenapa dulu? Astaga. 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 Enggak apa-apa, selalu dulu orang mati. Hai. 2 minggu, 3 minggu masih saja. Kan tai-tai, oke. Lewat. Kantong.